tuafa manu malo Yesu Keriso le nei taiao, malo le atau, malo le faamalosi, malo le tawibi le nei taiao, amene. Send it on down. The Holy Spirit is welcome in this place this morning. Te talitonu fo'i. Wasauni o tatou loto, wasauni lo tino, malo tino o lo mafau fau, o te tapua I le atua le nei taiao. We're going to sing this next song. Malosi atua I mo tatou le nei taiao, ya tau le taua le lei o le fa'atua tua. Hallelujah. Tau le taua le lei, fina fa'a malosi o na asone, tatou loto te tele au le fa'a vai vai, fafoina me ui sua lata mai. Tau le taua le lei, fina fa'a malosi o na asone, tatou loto te tele au le fa'a vai vai, fafoina me ui sua lata mai. Tatu tamo e na ua amataina, tau ia manu malo, aua le whaiaina, aua tato te whewhewetina, I le sua malie o lona manu ia. Tatu tamo e na ua amataina, tau ia manu malo, aua le whaiaina, aua tato te whewhewetina, I le sua malie o lona manu ia. Leo se me avalena, o tanto tantina Yeshua. Ai luma wa neto e te pantua. Leo se me avalena, o tanto tantina Yeshua. Ai luma wa neto e te pantua. Sao Yehova moni tato, fae I luna o le puno, lau tutu ia mawhalongo, leo la tanga Yehova te o ilo loto. Ole a tau Yehova moni tato, fae I luna o le puno, lau tutu ia mawhalongo, leo la tanga Yehova te o ilo loto. Soyo te toi wha na tulana upu moe, ia tau atu, wha maoni mai ia tutuma, ia mawe I tatou leo le wha mawau. Soyo te toi wha na tulana upu moe, ia tau atu, wha maoni mai ia tutuma, ia mawe I tatou leo le wha mawau. Leo se me avalena, o tanto tantina Yeshua. Ai luma wa neto e te paitua. Leo se me avalena, o tanto tantina Yeshua. Ai luma wa neto e te paitua. Ai luma wa neto e te paitua. Ai luma wa neto e te paitua. Hallelujah, hallelujah. Tusian mua Timoteo nai whai mai o tātou o tangata o le atua, tātou te tausisi le ami o tonu, o le alofa, o le onosai, o le angamalu, ma le whaatuatua, amene, tātou te tau e le taua le lei, o le whaatuatua, ma tātou tango atu I le ola whaavavau,
o le tau tinonga lea lua tātou whaia, I luma moli mau e toa tele, amene. There is a destination for you and for me this morning. Olo susu mai fo I le nei tai au, o lawa e tau le tau le leo le whaatuatua, amene. Ai ai le unga, e ai le wha moe moe, o Yesu ke riso lea, o le ola e wha avavau lea, o le a wha amalosi atu fo I le au whai bese nei tai au, ia tātou wha amaoni, ia tātou tutu mau, ma ia tātou tau sisi le amio tonu, awa olo whaatali mai Yesu ke riso, I le langi lunga, hallelujah. Taule tawalele Olo o soifu ale atua e au matato Tau fi mawile fa atua tua savali pea Le toi mama o ia Fa malolo si Taule tawalele Olo o soifu ale atua e au matato Tau fi mawile fa atutua sabali pea Le toi mama o ia Ngā lulue manua
Hallelujah. Tato yele lebo voile taun tato take off height. I'm a muffle ba. Now merely Tim voile take off voile ba voile pe afa pe tato choisa moa. Fearful pe tato che balanga ye. Ya. E fa moe la le alu le ba voile yo alu lo ilunga. E mana o mia la le ea. E voile fa upe ina ia mawhaingo fio na atu. Whapea la tai ai ole, ai wha moe i le ea. Nā te ave le ba ai lona mawolunga i alu ai. Matala le wha matala le tangata ba ele ia tia. Mo i ala utala. E whapea na full tatu ba. Take off tatu. Mana o miel tatou tu o tatou loto i le nganga o le tua. Se whata whea ai tatou, ma tatou atu, ma tatou o ai lumo le tua. Amene. E te whiti tia le matuba. O le waa le a tatou la tatou o tapua i le tua. Tu lo loto i le tua, ai saut whaalongo atu mamao. Faitana lagona leta ya polar ben fala belave ya tato. I take off lo tato ba. I watch if tato te fa mama fa. Fa mama. Ina ya mafayo na tato. Fa lele fa tasi mole tua. Amen. Ya oleval au mol sounding on leta ya a fai tauna ya tono file sounding. Yesu mai lela fai tatu vi inga le tai au. As a deer longs for a stream of cool water, so I long for you, O God. I thirst for you, the living God. When I go and worship in your presence, lea tuai, e whapeo na nau o le aila I vai tafi, o lo whapeo na nau o lo wanganga I a te oe. Ko whia inu la wanganga I lea tua, o lea tua soifua, wa whea ea o te alua tuai ai loa ai au I luma o lea tua. O le tua na te whaamanuia mai le tātou tāpua inga mai ai ai tātou. Pe a tātou fieinu atu. Mana tua wha mai tātou te whaalatalata atu, o na whaalatalata mai leo le tua. Le la ausut le bese le fwoi bese un tātou tāpua I le tai au tātou uma prepare. Sa auli lau te talo le tai au. Yes, Lord. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands hath made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul.
what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou
Alalanga hilingo letsua le neitsaya fong. Famanui na lona suafe. Yes, yes, leo mamao lo fio le tapua inga le neitsaya o. Fatanga o tātou loto I le nganga o le atua le nei tātou te whata whea I lo na nganga I le leita. Yes, ia vi ia oe, whababau. Yes, Lord. Yes,
mātou wali. Lo mātou atua sili lava oe, maualunga oe. Oh, masi. Whane ne e ate oe, ile vi inga o le nei tai ao. Sili oe, me manatu e tangata, sili oe atua uma. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Tātou lima mai whai atu le tua. Nā oe, sili oe, maualunga oe, whaababau oe. A fōi atu i a te o le vi ingo le whaafetai le nei tai au. Yes, e tumu le loto le whaafetai, le whaamanu.
sing once more, Tato, to the best out to be exalted, Lord. Ya te oile vi ingo le nei tai au. Whaaftai lo mamalu. Your presence makes us whole. Nā te whaato ina I mātou o le tangata o le taulanga. Le fio lo wanganga I le tāpua inga I whaato ina le mātou wala au le nei tai au. Te talo le whaamalo longa I te tonu o le nei whale. Wai o mai, tawina taua mai, whaaftai ona o Yesu, whaaftai le mea lofa o le whaamalo longa. Mātou te tali tonu ai, le malo lo I mātou le aso ma le aso. Lea taimi ma lea taimi o le itu la ma le itu la mātou te langona lo whaamalosi. Lau whaamalo longa le tino ke riso le nei tai au pa I le mele na I te manau mia el te talo ma e whaatua tua I le suafo Yesu le nei tai au o eo mai moa ina le sauninga o e te oto mai lo fale le nei tai au in the name of Jesus o le fale mai po fea le meo e mai moa mai ai le sauninga o le nei tai au tātou te tū whatas we pray in the name of Jesus. Yo atu le whaamalo longa I so se tū, so se vaenga o iai o tangata o eo mai moa le nei tai au. O e fōi o lato maua le nei sauninga. Ngā lue lo mana le nei aso lo mātou watua I loto. Pray in the name of Jesus. Whaolau whaamalo longa ia arieta in the name of Jesus. Ta'u atu ia te oe le tai au lo mātou watua. E maise le nei a inga oi o mai in the name of Jesus. Tai le whaamalo longa lea ia I mātou le tino I le nganga mo mātou mawhau whau lo file mu. Ia whapena na nofo ia I mātou. A wai leo lo ina I o mātou mawhau whau mo mātou manatu na ia le lei mātou ma oe. In the name of Jesus, Spirit of peace, fill our heart. Fatumuina I mātou te savabali ma oi le aso ma le aso. We thank you, Jesus. Si atu mātou lima ia te oe mātou whape atu ia te oe le vi inga I whababau. Ia te oe le vi inga I whababau lo mātou atua. A wai le lei oe whababau oe. We atu lo vi inga le nei tai whawau lo mana. Le uma mātou te whatinu le lei aso e whaia mo le vi inga oe lo mātou atua. O lo suafa wo mātou wala aua Yesu le nei tai au. Tātou alalanga whatasi amene. Ia, whatalofa se lima, mo se au le nei tai au. Pa whenua iai, pa lei le li. Praise the Lord. Au su pese la fai pese na tu inatu le trauma team la tu proclame le tai au. Ia fa wo le tatu proclame.
Shama, Eteletua, Jehovah Saloma, Letua Lovilemu, Jehovah Nisi, Letua Lomanubalo, Jehovah Rapha, Fafetaiwo Malolo, Jehovah Shama, Eteletua, Jehovah Saloma, Letua Lovilemu, Jehovah Nisi, Letua Lomanumalo, Jehovah Rapha, Fafetaiwo Malolo, Wafafetai, Wafafetai, Jehovah Irai na Eaumai, Uola Mamanuiai, Iletele Olo Alofa, Jehovah Sikenu, Netua Rabiotonu, Olo Maniu, Ole Wasaulo Toai Mato. Kuki Aloalii, Jehovah Elohim, Leatua Nafofoina, El Shaddai, Fafetaiwo Manuia, Jehovah Rohi, Loleo Leo Mamoe, Jehovah Adonai, Leatua Aloalii, Jehovah Elohim, Leatua Nafofoina, El Shaddai, Fafetaiwo Manuia, Wafafetai, Wafafetai, Jehovah Irai na Eaumai, Uola Mamanuiai, Iletele Olo Alofa, Jehovah Sikenu, Leatua Loabiotonu, Olo Maniu, Ole Wasaulo Toai Mato, Wafafetai, Wafafetai, Jehovah Irai na Eaumai, Uola Mamanuiai, Iletele Olo Alofa, Jehovah Sikenu, Leatua Loabiotonu, Olo Maniu, Ole Wasaulo Toai Mato, Olo Maniu, Ole Wasaulo Toai Mato, Olo Maniu, Ole Wasaulo Toai Mato.
I le nei tai au. O le a mātou tau mwhai e moli atu se whi au e whaopopo I lau whai ngā taulanga. E mai se o lau sa ini ngā whaalumanga e whaale nganga I le atua I le nei tai au. I se whi au e whapea. Au ar whaavai I le whilinga. Ia mālosi le loto. Ia au nei le alii. Sauno mai le fionga pa ia le tua. Ia oto oli le wha moe. Ia ono sai le puapuanga. Ia finau I le tatalo. A muia le tangata o le ono sai le wha au sosonga. A wa a umona toftofoina e maua ia le pale o le ola. Ua fola ina mai le alii. Ie alolofa atu ia te ia. Ua tātou I lo foi. E ngā lulue whatasi me uma e le lei ai lātou. E alolofa atu I le tua. O e wala awina I lona whinangalo. Whamanuia le tua I lau mai moanga I le nei tai au. Satani, ua e sau ea mai whea. Ua o sau mai le lalolangi. Sa o fe sa vali ai ma o vava ai matangi e wha. Ua o wilo atu au tangata pa ia. Se o ila atou e au natu ia te oe. Ua e mawhauwhau ea I lau au nau iopu. Awa le ai se tusa mai ia I le lalolangi. O le tangata ua saola na mio ma le amio tonu. O le ua matau I le atua. Ma alo ese I mea le anga. Le atua! Se o te iloa o lau kama o iopu. O le tangata whai mai e matau ia te oe. Whai mai e te sio mia o ia. O lona tamau a inga. O ana mea uma. E o lava I lana whanau. Satani, pauta, ua I lau rima na mea uma. Oh. Tau lava o lona ola. E aua nei e o iai ma e pa iai. Le atua. Ia wale lei. O le auan. Moni lava e ese le manai o la ngona o le manuia. O le manuia mai le tua. E la ngona le ola maloloina. E la ngona le fia. E oli fa solo ato. Fa fetai lo watua. I le tamao a inga wai au mai moa. Wa manuia lo a inga. Si o uto o lua. Wala ufana au le lei. Whawhitai i tamao a inga. I lafu manu marwhanua. A lea o mia pepa ole. O le plan.
Oka. Whaftai rea tua mo au auna. Ni tangata a wha maoni. Mare ngā lulue maroksi. Wau loa. O tangata wa e fwai mai. Ona o rau wha manuia mai. Lea ua toe oka. Hei. O lea ua pai ai. I se epa le pā. Wa so o le pā. Au oi. Fitu afe ma moe. Ea. Pau ngai. Woi kaltaia. Tolu afe. Povi. Au oi e afe kamela. Lima se rau asini. Oka. Lea tua whaftai. Ai mai se le whanua I tonga la au. Si o tō lua ma la Oko. upana. Ai o uso. Wia, hai O mai, Nessa. o mai. Lei. Oka. Ai, vono saungi. Ai, o au mea ngai mai. Ia mo meo o veggies. How what's next? Oh. Ba ai. Ila ka ko ia dad, ila ka ko e fai de ko ingo. Ila val au lia mai tātou e tātou tuanga de matutua. E kau ia, ke loa fruits ke sama au. E a toa le lele vai aso wa wa I mo tatou tuangani. Oh. Ia, mai mai So wow. Whawhitai lo whare. Au oi. Hello. Hi Dad. Kiss Daddy. Good kid. What a beautiful daughter. Nga ko au le lei, o ka pe fe. Pe se kau sama anga ko keo ia. Ia ai o. Tia le mele mateo ai. I. Rai. Ole ale mele ko ke. E o ke ia kai le. Oh. Hi, Dad. Ia ai mai, o ka se mā ngai o mātou E. snacks, ia o mana ta pena. Ma Mātou mea ai. Le o mana ta pena. Mātou te o le tau sama inga. Le whale o mātou tuangane matutua. Oi. Ia, Ia okay no ingai. Mela ia la wali la yo. Dad, va ai. Ya like you said Emma. Ia. Le vala au lia mai mātou e tama. Whai mai mateo atu e ai whaatasi ma fia whaatasi. Kua le nei. I tau sa minga lai whai. Pare le ke sia whanga. Yeah, that's good to me. Ai a Dad. Vai lai fai aso le tausaminga. E awa wa e nei matutuangani matutua. Oi, whai ngā Ai lai kama. fai mai ngan matua atua e celebrate. Ma enjoy pa wana. O lo voi ko ngange ese whai ko finge ese da lo fa ya o tong. E vai sia whanga. O le. Ya. Oi, whai ko fia. Ia Ai whai okay. la walinga. Awange ngaro kalo. Whai de vi inga ma. Whai ka kalo. Awal songa ai ngai ma ngai ako kingo. Ia awal pole. Ia Ia. salo mai mo mātou. Okay, Dad. Tapua I mai la se matua wo. Okay, ku ai luma o le tua ma o ko. E le ke I o ko manguia ma. Ko wola fa pa yainga. E o vai lo o tua. O te tui nā tū lau whanau I o au. Ahua oe o le tua mi o tonu. Ia e pui la tau. Ina ne ia fia I la tau. I mea le anga o le o langa nei. Ia e alofangia lau whanau. E le aiso o malosi. E le aiso ma malosi ma lo to lua.
E mawhai ai o na pui la tau wana oe. A wā oe lava na e whaai mai. Ma e wha manuia mai ai atia. Wau loa. Wana oe malua ia o malau whana. I ola i la tau i la wami o tonu e pei ona o wa ai atia i la tau. O le malama lama o la wami o tonu. Ia vi ia oe lo. Yapu! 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 Ole alea. Wasu ati e povin whanua. Wa ai whata se whai masin whawhine. Wa whasi fwoi e se tāta se epa. Ia au na mawheo tilpen. Wa koe o au le kakoe mai. Wa au le lawa me o sa e kāma kuia ki o e koe o au. Hello, whai. Lo tua. Iui lea. Wā mea whainga tāi te tupu leo langa nei. Iui na whanau no le tala upai mai. Ao lo sohi fua oe o te whātua tua iai. Alo whai. Wane rei. O saunga le mu oi. Lo o tua. E o vai. E le ma whai e se mea o na ave se ma whatea e se ina au. Mai lo wa lofa. Yopu! Wau loa. Yopu! Ia. E te sila fia lau whanau. Tama mateine e whai mai. Na whai la lātou fia. I le whale o lātou tuangane mātutua. E peisea i se matangi tele waangi mai. Wa si o mia i tuli manu e whale. Wa paul whale. O na mali liu ai leo tama. Ai na o awa na tutoe mai ai. Na wa ai ai o mata. Leo wa sawe ta watu ya te oi. Oi, we lo tua. Oi, we lo tua la fanga. E pele ya ki amu. Wana e foi mai la fanga. Ale amu e to avese lo tua. Alo fai la fanga. O ke kua I luma o le tua mo I la tau. Ia sa uva. E hui lea. Lo tua. Ma tua ma tui ma ona le le nipu. Le le ipu a winwai. E hui lea. Wau loa. O lo soi fua lo tua. Na te le tua. E manatu mai pia o ia te au. Ué! No, sau, malene, lama, mai na manapa o rotina. Ué! O te toi foi atu. I malene, lama. Wā! Na foi na pai e Jehova. Wā, e seina, e Jehova. Ia whamanuina. Let's swap Jehovah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Yesue, o lo matai. Yes, Lord. Ilau nei fo launga. Ua ia au mai au. Mai fita le nei o langa.
te ofo ina tune no ola you fire low fina malo Yesu e oleta Iola une tatalo Hallelujah, Lord. He mamae o wanga o so mai lela O lo fia fia o mai tina Ai o te lo na te le tua o e Yesu ele ali o le ono I matani mafa o le pesi mai o me afai ngata uaria la mea ina u Yesu e Olo wala se fia abatu No soe o te fia tau atu Lelele o Yesu Ua ia au mai au Ilona fi lemu O te tuina tune no ola E whai mataulanga Yesu e tau tai oe I la unei folaunga He mamae o wangai o so mai lela O lo fia fia o mai tinga Ai o te lo na te le tua o e Yesu e li o le olo I matangi mafa O le pesi mai o me awhai ngata Ua ia la mea ina u Yesu e O lo wala te fia abatu E mama E mama o wangai o so mai
Kua whai ka. He mai o mawai. O whio iai loko lua. Ai. Kalela wā. Kua. Whai kangi mea. Whamanuina. Let's waffle you. Hallelujah. Jehovah. Hallelujah, Lord. Lord, what do I? Jehovah. Le o te ami o tonua. Ia e tali mai a te hau. Ma ia e lawea ina hau. Ai le puaponga. Hallelujah. Ia e alofa mai a te hau. Ma ia e whafofoma mai. I le leo o lau te talo. I le leo o au te talo. I o vai. O te halu e hei whea. Ai lo wanganga lo atua. O te sola e hei whea ai uluma. A wāhua e sio miha. Wa e whae e mai fōi lo a au. I lunga i ate au. Hallelujah, Lord. Ia whamanuina. Lo sua whai oa. Hallelujah. Dad. Ua whainga tā lava lau savalinga o oe. Langa te tā ofi mamau i lo atua. Ua vai I whara tā ainga. O le ainga ta mau ainga. Ta le malama le luluunga le wa lulua ta ainga. Ua le ai se tā whanau. Ua le ai whaini au auna. Ai le sakata ofi lava I la huami o tonu. E te le malama. E le na o oe. Ola na te ui au tinga. Ole foi o te langona ina o tinga. Ole o te malongona ina. Le mai le na te mawai. Se fai ia I lo atua. O le la vavai atu I ate oe. E paula mele o te lo atua na o lo whaatali oti. Ai se a te tama maua I pea I lo ami o tonu. Te! Tau tala mai o le whawhine e pei o le whawhine le wā. O whawhine wale lea. Alo e seia. Ia walelei. Te lo o lo mai ale nai te oti ai. Sole, kope mai.
Sole. Se peia ele o iopu ele ali. Tuli karo fai sole. O le aseru vai. E se kakale la vai. Ero yopu sole. Ero yopu kakale. Talo fai sole. Sole. O iopu. Kalo fai sole. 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 Iopu. Sole. Talo fai a iopu. Talo fai. Iopu. O leva na ofia sau e asi mai lo ngase ngasi. Ai pangalea. Ua o se no ufatia. Ua o tau mai ua fea o e mai o le nei o langa. Talo fai a iopu. Iopu. O oe o le tangata e tu maulo wha tua tua. Ke le lo wha moe moe. Sa o lau savali. O lo wola matau e le i le tua. E whano fua e le ua le sala. E wha umatia ea. Le tangata mi o tonu. Iopu. A whai e te matua sa ili atu i le atua. Ma e ana atu i a te ia. A whai fo i o i a te oe. Le lei ma le wha maoni ma le sa o lo loto. E ma lei fua mai lava nei o ia o na o oe. Le ala lea iopu. E ui lava ina iti, e ui lava ina whatau wa alo amatanga. Ai matua whatele ina lo i unga. Yopu. Ele leo na tulei mai o le siufonga o le atua. Ma feta lai mai ia te oi. Ma faali mai ia te oi. Mea lilo le poto. Awa e sili o na faali mai. O na e iloa le oi. Wa faa ngalo ina i le atua. Mo oe, ma isi a wanga sala. O le sue sue. E te maua ato atoai. Le maa losi umalama. E mongi ari. O le nuu lava utou. E mawai fatasi ma utou le poto. Po ai e le hiloha nei mea uma. Wa whai ai a mea. E le ao hiova. O lo ia te hia le poto ma le manosi. O lo ia te hia le mawhawhau ma le whautauta. Whauta. Ua hiloa e hau mata nei mea uma. Ua whalongo hai o talinga malangona e. Hallelujah. Hallelujah. Ai peitai au. O te fia tautala i leona. Hallelujah, Lord. Ne malo siu malava. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, whawhetai lo watua. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hawhetai. Hallelujah, Lord. Ona wha ea i lea i ova o le tawhianga a iopu. Wa toi au mai fo i ova o mea i a iopu a whateleina. Wa lua mea i mea uma na mua i a te ia. Wa sili fo i ona wha manuia o Iova o le ngā taanga o iopu i lona amatanga.
A wasa ia te ia ma moe se fulu afe ma le afe wha. Ma ka mela e ono afe, ma povi e lua afe, ma asini whawhine tasi le afe. Sa ia te ia fo ia tali ia tofitu, ma whawhine to tolu. Ia vi ia o e roa tua. Whawhitai i ova. Ua e toi wha e lau tawhianga. Hallelujah. Ia vi ia o e. Ono lo walofa atoa ma lo wha maoni. Whawhitai. E moni lava. E moni lava a fionga le atua. Ia ono sai. Ia oli oli puapuanga. Ia ono sai. Oli oli le wha moe moe. Ia ono sai puapuanga. Ia fina finau le tatalo. Ona o Yesu. Amen. Silly, silly, lava oe, lo ua tua, lena faya, mea uma, e falo lomo, mea uma, ia te oe, eia le mana, ilo suafa. Lena
Check 1, 2. Ya, joy fa popo start pati mole tato drama team. Fula ile chayao le uma ele tato viinga mal tapenanga drama team tato matua. Fula ile tato tama mal tina le chayao fa ftaile pulfa so fu le tu mo fol le chayao mol malosi. Ya tato te filo aima. Futa fo le yaso jasi tato saulingo le so. Umi ya mana ya tatu no fol falo yoba pela ile pa ile ufinga wenga moto fultua tapo inga mawa na yo tatu matua te mama tina ile le fa ftai la to talo tele fo ile sunga ile filutusi mal fultua sengo to ina moto fultua ya mese fo ia au nanga masengo te akono ya to sunga tia kono moto faletua ia ma tia kono fo i taito tas lo tato e kalisia o mai mo al sauningo le yaso ia vi ia le tua le yaso ale yo le fionga le tua ia mnatu e batu na i fasi silangale on the live stream e tau na mala mai ia ele ngata fo ile la fa mala mati le tato fo ile tusi ni so tato fo fuanga la so tayao mata na malanga ni so la finga wenga le tua le tato fono fo ile Samoa. Ia talo mo fainga malanga o le aso fitu o masina fo le aso sa e amatai le fontanga fai out conference Samoa. Ia no winga le leva yaso o le leo malanga le lipule ia o le sunga le suipule le sunga ya tawalai. Ia o ia le la fa fuina le besenga le matou le au matutua. O le asalo lu manai mo e masani na mai mo mai tatu sauninga o le a fai le tatu fa manatunga ile sale o lu manai nei. Ia o le malanga matu sunga i fa fenga ngai Samoa. O le sai fitu ia fai la tatu sauninga inei ia male sas full male fa. Itu fa la wilo pea mo ila to e mai mo ina tatu sauninga. E ngate New Zealand, Australia, so se vaenga o le nei la lolangi. O le asaunia mai tatu sauninga mai Samoa. Aso full male fa. Taimi Samoa le se fulu. Taimi New Zealand o le iwa i le taiao. Ia ma fa le ma tatu taimi Australia fitu le taiao. Ia ma le taimi Amerika o le tolu i le afiafi a o le asto na i le na Amerika. Ia le lei le whaalau lo atu ia malam whaingo fia i tatu la atu e whailo atu le sunga i le whailau tusi. A o le nei taiao. Hausut pese lau whai pese. Tui na atu leo le wanoa il tātou te mā. Ia le nei taiao. Awhitai le lii. Awe sau pati whawhitai le tua le nei aso. Pena le tātou au whai pese. Aonga sa. E aluko. Malolo. Ia tātou malala uma inei le aonga sa. Malana le au la haiti fo ile au la vale. Ia whaena awe le potu lai tua i o. Ia no fo matato le fa nga sale la tato fa fonga le fionga le tua ia Yesu Tala lau fa longo I
soifuanga o laupu e paia e ai le mana Ua o whalongo i le upu mai o fofonga. Le ali e ua o langona. Lau pa i mai le malosi ma le mana. Ua o iloa o laupu hei ai le mana. o laupu o le sulu i o uvae le malama lama fo i lea i o uala e whapoto ai whatonu ai le soifuanga o laupu e paia e ai le mana o laupu o le sulu i o uvae le malama lama fo i lea i o uala e whapoto ai whatonu ai le soifuanga o laupu e paia e ai le mana o laupu e paia e ai le mana o laupu e paia e ai le mana Aptei vai pes. Sua lau tusi le ma reko lona mtau pes fulu. Tēnei fou ma reko lona mtau pes fulu. Fai upe tolu sfulu ma le lima. O le fai upe fas fulu lima. Mareko, Saint Mark, chapter 10, verse 35 to 45. Ia le li in lei tai au. O mai alo tau soifua ma tātou wola. Tātou te tāpua i whatasi. I le whale o le atua. Aftai lau tau te talo. Savalinga vo i o le tātou iai le tino. I ia le ali. E la ngona lava i le loto le tu whaatasi o le LEM. Taimi fo i aluar savalinga.
Ia, o lea lava e aluar sa valinga. Ai, le Yesu. Mana ia le. Por kalambe ale. Le drama team. Ia, e fia so atu lava le. Message on ni tai au. Vai mo i lautus. Ia, le la tatou fai tau fa tasi ai. Ma request fulu, fai patolu lima o le fa lima. Ia, ona. Pale o tele mai. I le tatou sunga tupe. Ia, ai fai tau fa tasi fo i tatou. Tatou fai tau fa tasi, ia. O mai a te ia o ia kopo mai o ane. O a tali o septai o. Whapea mai. Le a oa oe. Ua ma na ia whaia mo i ma ua le mea a ma ole atu ai. O whetalai atu ai lea o ia te i la ua. Se ale mea lua te mana na o iai o te whaia ma o lua. O na la whai mai ai lea ia te ia. Ie tu mai ia te i ma ua. Ma te no nofo le tasi le tu tamatau. Ma le tasi lo i tu tau wanga vale i lo mamala. A ua whetalai atu Yesu ia te i la ua. Lua te le iloa mea o lua ole mai aina. E mawhai ea ono o lua o na inu le ipu o te inu ai. Ma ia baptisoina le baptisonga, baptisoina ai au. Ona la whai mai ai lea ia te. Ma te mawhaia. Ona whetala i atu leo Yesu ia te i lau. Lua te inu lava le ipu o te inu ai. A toa ma le baptisonga, baptisoina ai au. Baptisoina ai o lua. A ole nofo lo tuta matau ma lo tuta wanga vale. E le o ia te au leo na abatu. Ai te tau lava o na ule posau nia mo i la tu lea mea. Whaalongo ai le toa se fulu o na ti ngā ai leo i la tu loto ia kopo mo yoan. Awa wala watu Yesu ia te i la tu. O na whapea atu leo o ia te i la tu. O outou loa o li i o nu ese wa li itai i la tu. O e wa sili fo i o i la tu. O pule ia te i la tu. Ai le whapea o tou. A o se fia sili ia te o tou. Ia whai o ia ma o tou au auna. O se fia muli fo ia te o tou. Ia whai o ia ma tau tua a o tou. A wā o lea li o le tangata na sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Ai pei tai au auna o ia. Fo ina atu lona o le tongi o la suia i tangata e to tele. Ole mana o Ioane ma Jacopo, the request of John and Jacob and James. Is that James? That's right, James. A ole mana o lea. E fo linga mai wa lema na whaatau anau. O te fia tala noa lai lo fila ngalo i nei tae au. Tu mau e muli e au auna. Tu mau e muli e au auna. Keep on following to serve. Ona e mana o atu. Ai whai mai ia Yesu. E te lua ma whai ala le ipu leo te inu ai.
ona e whaalave le au nanga pe ai tinga. E fia au na. E fia muli. But when we face pain, it's hard to serve. Tanga il veio pe fast food ma lima. A wā fo'i o le atali i o le tangata. Tu ai lunga le ngan ile tusi lunga le. O iai? O ko na. A wā fo'i o le atali i o le tangata na le sau o ia ina ia au na tangata ia tei. Ai peitai. Ia au na o ia. Ma fōa ina atu lona ola, o le tongi ola e suyai, tangata e to'atele. O tangata ie au mai lo lātou manao. Po le au so lea na o mai malola manao. Na la mana nao i le taunu unga o la mulimulinga. A o muli. E fia i loa le mea taunu i ai le la. E iaia mea tā ua. E tā ua i tātou te whaalongolongo ma whaitau le fionga le atua. So whatever situation you go through, whatever i lau au nanga as you serve, e iai lona i unga. E iai lona i unga. Langa o le manaia ia me ia e tau atu e Yesu. O le ese e senga. O le au nanga le tangata e alu i le atua. Ma le au nanga le tangata e alu i le lalolangi. Pai mai le tala Yesu. E a o i nai e le ngata i la tau muli a Yesu. A tātou fo i nei. O tātou muli a Yesu i le taimi le nei. So not only those that follow Jesus at that time, but us. Especially as Gentiles. Leanga o lea o ongala nei o tuspa ia pie telea ina pie fese ese a ima tali tolunga o nu ese. Fai mai le tala Yesu.
Wau tau I loa atu le lalolangi. O ali o nu ese. E ali tai I lātou. O e ua sili foi. O I lātou. Ua pule ia te I lātou. O le whai upu e whasfululua. Tua ilunga le whai upu e whasfululua. Verse 42. Ua wha ai e Yesu tangata e muli muli ia te ia. Ile tangata o nu ese. O tangata la o nu ese. E le fia inu I le ipu le e whai mai ai Yesu. A muli muli foi. E ese ale me muli muli iai. Mua mua. E fia pito I luma. Langa o nu ese. E le no fo uma I le pou e no fo I tangata mau lunga. E I longa no fo e no fo I tangata mau lunga. E le whaingo o fie lainu e sena la tau muli muli le atua lea o Israelu. But I'm sorry, Gentiles, we have to follow the God of Israel. E le ai se taunu unga o atua o Samoa. Le ai se taunu unga. E o uma I se oli. O Yesu la le sau no sao I tangata e muli muli a te ia. Matau iai. Langa voi o lea e o mai le wali ia. E o mai male ma fau fau fa anu ese. A fa pe o la tou a lea sau ni no nofo I o ma Yesu I le langi. Manatu fo o la tou e mamalu le langi. Not knowing. E ongo sa I lea. Ono sa I puapuanga. O I loai. O mea ti ngai le na o se test. O le mea ti ngā fo I o le au au nanga. Ai lau tala ile. Nge maliu Thomas. O le tangata. O le ale mau lunga I fea. E whaasanga lo I le oti fefe. Po le ale milionea I fea. E whaasanga lo I le oti. Tuasu I uma meu. O le ale poto I fea.
when you face death, tua ese wa I lost tal poto, lost tal kele o mea, lost tal mawalunga when you face death. Ai ala ona fefe I leoti. Ele masani ono sa I poponga. A fai ele masani e ono sa I poponga. Ele fina finau fo ilan talo. A lele ia mea ia umana ia fo talo. Ai ati ngā lo le mea pewa. Wale ilo epe te talo pe. But it's part of your service. Wa fo ile wa fi wa fai atu. Hita lo ilo watua. Tala le alfa fine le fai ilon to luo yo. Fetu. Ilo watua. Ia vavena e oti. Ia lento fa fonga te le tala yop. Tau tala mai alfa fine valea. O ia I loa I tangata muli le atua. Langa e o ai ona taimiti ngā. Iei taimi e whaatanga I le atua le me tinga. E te iloa ai le isi maua lunga e tupu I ai lou. O le tinga ele sauna te whaaleanga oi. Ngā te sau put additional to your life. Le toi whao popo povia. Ai opu mana a sini mana. O lana whanau. Taile atuele toi whao poposto o rua iopu. Si ana whawhine valea lana o lati le ki o le ako. Ale mole tā ua ia tātou. O ie, langa na malama lole au soo. I le maliu o Yesu. Tana, na utala roa I le maliu o Thomas. E o ele au soo. Ele mana o oti Yesu. Ai na sau Yesu e maliu. Ai whai atu Yesu. O I Galileia e whaatali mai ai. Tātou whailoa I Galileia. O leo te alu o te oti. Lau tala nai mo le mātai o sifuru ono. Ai sau pe telu vai mai. Ele o il mena. E sāna pa I le oti a te oi. No volo Yesu ma whai ngoa. Pe telu ai. O tani. Ai ngolo ia Satan. Isaiah. He followed Jesus. Peter followed Jesus. E lofo e pe telu e talitonu, he believes that Jesus can heal
ta sek. Fai va venga. Al pau ale o me fefel tangata. O le oti. Me val nai. E ta so o loa unga se ngase. Matalono mo esel me wali lo ma fau fau. Pe o fai a ina ala ma fau fau. Pe no nofo mai fua tamaiti. A ua iei le aso e te ai. Ai sea o lai tilo i le hoti. Ma ua fefe i le hoti. Le ala u fai atu ia Yesu ia kopo mai Ioane. E te lua inu ia le ipu lea, leu te inu ai. Pai mai I mate mawhaia. Na ioi Yesu. Awa fo I wai loa Yesu. Wa amata ona wa ai mai leo so ia te ia I le mea lela alu iai. Fai mai, well, we can drink that too. Ona fa popolo le Yesu tala le. A o le nofu fa tasi ma ulang. Ele o au eva tua. Nala na fai Yesu tala le nala ngai. O le atua o lai liutino tangata. Me vana le intau fe ese ha ila ngona vana le po Yesu e o le atua pe ha. O Yesu wa o le atua ana saulo o ia o le tangata. Ma kwa I kangaka. Ele I wha tangata. That's why he accept meki ngā. Even death. He accept death. Mela na maua loe. E Paulo Yesu. Po watalia e Paulo Yesu. Whaino le tala le a Paulo. Wa tui whaatasi. Ma ua makeriso I le sa taulo. Whai mailo lea. O le mele na e le toi ola. A o le keriso lea na oti pe na manu maa lo I le oti. Le wa ola I ate. Mele na. Matua pe o le mea fua le au so o le fasioti o lato. Mea leanga uma na whaia e tangata I so na muli a Yesu. Ia le mea fua le au so. Aisea. They are not facing death. Lako ke leo whaasanga I leoti. Even though they went through all these sufferings. Le manaia ia o ina I tato. As long as we live in this body, we face death. But the difference is we are nailed with Christ in his cross. Na vaile, ba le koe ola oi. A ola siampingi o Yesu ia ke oi. Me lea a leise tupe. E ke lewa ail makeva. Ae, wa ai atu I mea whainga tā I lo a inga po lau whanau. Wan melna e te vai atu lo whainga tā le a inga.
Ko I saua mea oki e whaasanga mai a ke oe. And it seems like it's hard for you to fix problems. Pe ia lea e aso whaingata aso uma. So most of the days and you look at yourself, you're not perfect. Pe ala vat so lau tala le voi le ai. E tua tu lotanga te pule la a matatulan tala i o au tele ato ato. Ia o lo ki o karinga. Aja, tele fifa longo stanga tale ato ato. Le o sau e fola atu nona le ato ato e whawhanga i tangata. No. We don't like you are not perfect. Go and pursue the perfections of God. A wha longo nei lau wha nau e te tala noa negative. E a kire inga le fia o ngā kamaiki. A tu sape le sa wa o ngā. A wha longo mai lau wha nau e te tau tala tia te oe. I le perfections o le atua. I le ato atoa la i le atua. Langa e mana ia le mena mana na o ia Ioane mai a kopo. A o le whaalongo o le au soo. A maritala tu spa ia ua feitai le au soo. A wā foi o lai whai mai ia. Ia Ioane mai a kopo ia Iesu. Tu fia nofo le tau matau a nofo le uso le angavale. O te ilo foi ana e iai foi ia e whaafonga tu iai. E te tua tu foi e malau to to. Sa le au ngai. O kui sa mau ngai. Ia e whafoma le maafala. Langa o le whaalongo i ziauso. Nala na le fia. Langa o la lato te wa ai i a lato. Fia sili. E fia pito i lunga. A o le tā ua i o le melea. Tu mau e muli. E wauna. Langa a saul me tinga. E ilo le leia le tangata tu mau i le li. How to serve. Kamikinga. A wafo i. E o mai lo me tinga. E vai le kelo le excuse. O oe na le aini au whaanoi. Wa whaanoi mea uma. E te tanga i atu i lo fale wa ingoa i a whaanoi. Sa maua lunga lo tofi le lotu awa e whaaiu i a whaanoi.
Langa fo I wa e le wa e le fai taua ti ngā. It's part of your service. Le vaenga o le wonanga. Ua tau atu ia I opu. Ti ngā I lunga o lea ti ngā. E tau atu a. Ai ta talo a I opu I lea tua. Wa oa I na pa I atu I a te ia ti ngā. Mafu ilanga I ai ti ngā e te ilo atu. Ma ti ngā ua pa I mai. Pai mai lo lea. E malolo tanga te au talo li anga kere koe malolo li ilo mai. No, it's a test for me to face. It's part of my service. Isaiah. Leanga o le nofo, anga la e nofo mai ai. E ui aku me kinga. Ia. Langa e le ai a se so ona muli muli ai Yesu e le I. Ui ai. I'm not trying to scare to make you afraid. No, no, no. Te le o tau mo fai e wha awhewheo e. Te le o tangata wa fo I tua I no wha sanga ni metinga. E o ai fai e leisi o lona tala. E palau vale amar. A fai la lele I pa I atseme I lona tino o lava le tala na wha alongo ai. Pe tira e lunga al Facebook o fai atu le tala. Na lea ua mai atu nei Facebook ma tala tangata wha ola inga lai fai ai. I feel sorry for them. Ma pia, tole ai longa lau te iloa e ieri tau nu ungole, savalinga. Ia lea li, o mana ia lale. Le ai tema fo ia le drama, launga le drama team le nei taia. E te whamanatu mai ai a tātou. Nanga ole, o le talinga o Satani le whaalongo i le tala le atua. O iopu o le tangata a miotonu. Le ai se tangata e tu samaia. E ai vai le level le ko i le ko iopu o woia. Ai mai loa ia sa te tu mai la lau tamana. Mai le atua na olona ola e le avatua. Langa vo I e pawana me fa sai le atua ia sa tadi o le ola. Me vo I le a tango atu le me tau wha leanga I au tupe. Po o loutino. Po o lau wha longo. Po o me te. Va ai iai. Ia I loa lau il tuspa ia mea. A whai wa whaatanga e le atua. A o iopo tangata mioton. O lona winga. E o uma mai ai a tātou tofona. We will all face that test. E a matai ona tātou whesilingia pe alo whale atua ia te oe pele ai. E whai ai o tātou manatu. Mo ngalo ia tātou.
O la ile vaenga ole. O le ipu tātou te inu mia. Langa fo ina inu mai ai a le atua mai le amatanga whangau le whalepovi. Ai loa nei le mea na e whanau ai na e whanau I lalo se whai. E pisa loa lau whanau, kapungi. Ngā rako ki ngā whangau I lalo le. O lea se mea vo I lea e whai mangao le. Ai alu ne su e sau kāt whangale kisi mas. E te latu a vali aulo. Ia le atal whalpofi. Wa matua o le teu nga ia. E una e whapea. Ma ngai a tele sole le whale ngā whanau a Iesu. Leila su e pisinisi si vaenga. Ai na tu Iesu I le mea. La so na ngona antu wai oi ol mela. So ngaingu mai ai Iesu mai le. E oi le latu a Iesu le latu nuu ai. A kuri fafo le vang. Failo il tala le a Iesu. Ol perfecta, e mamalu. A ngā latu nuu a malako ai ngai le malu ai. Ia la fo masani I tangata. Fai whapena. Ala me metu spa ia ol perfecta. Ol tala a Iesu la e fai. Ol perfecta mamalu a le atua. Ai whaaleanga le ainga. Failo ia Iesu tala e lua. Vaona le lai whamatala I ol whenga inga tuai. O le tele I o whawhine Whawhine. No, widows Ena, telea, ai vai mai. A kulia e le atua le profeta I le whawhinge salfata. O lea lai whaalongolongo uma mai, a whawhinge o rungu o Iesu. Vai mai, o whawhinge uma whapengao I sala elu. Ai na tuli e le atua le profeta ia manguia le whawhinge salfata. Na mea le kele I o le pela I sala elu. Ai whamanguia le pela sulia. Nanga le mana naia I o mea e wha I loa e le anganga pa ia. I le mafua anganga lenga tuli e le atua le profeta I le whawhinge. Salvata. O le tala le atua ia Elia. Alua umona u whai le whawhine. Ai ala tonu a Elia. O lea savali le whawhinge le kaimkinga. Pa mai koe pau a leo le luunga. Ma feo tiloa. O le mena tā ua ia te au le whawhine. O lana whaalongo I le tangata lea tautala mai. Manga koe leo se me sa ua le whawhinge Ai na langona e le whawhine le leo le atua. Tautala mai le nguto le perfecta. O
O lale ino iai ia Nasareta le nu o Yesu perfect. Ai fia fa fil sala fata ile ngutu Elia perfecta. Awana fai atu lo Yesu i mea nai lua, i tala nai lua. Mai o mai lola a o e tongi Yesu ile. Il tofe. Aisea. U whaalongo tu, ua maa ina ua. Maua e leisi fafine. Ai le maua e la kou fafinge lea. Nā na whai atu au le perfecta il fafine. Ai mai fafine. Te pau a lea a umalo mauti. Famele tala perfecta. Alu e whai mua mai se. Ne alu e le whai mena te whai mai ai. O le mena tā ua ia teo. O le langona e le fafine. E ave le wha mua i le atua o Israel. I le tangata o le atua. E ave le wha mua. O taimi ti ngā ia mo taimi mativa ia. It's part of her service to the God of Israel. Mena mana ia. Awa o le tangata lea, le pela lea, sulia. Amele tala al tuspa ia. O le tangata lea na ave ia ia lea tualo na lofa ia sulia. Ongor ka malo lea. Aor ka malo lea. La savali ti ngao le pela. E fōringa mai. E leo wa ai le tangata i le ki ngā la savali ai. Ala he maua lunga ia ke ia longa wala auinga. O ia pipi ima ia le kupu pe alu. O ia ngā te alu e avele au kau. Nga talvo i lea e. Na manu e. When sau na manu a mai a whaile tau alu ato i martentiti. A wako elken kiki i sala elu. E ngofo ala tentiti ma wa ai le urungali ila. Anga whaapea le anga na manu. E whaapea ken kiki kua inga hoki. Lo mea le pela. Kua inga e hoki. A whamere tala tuspa ia. Kai mi umai wa ai iai. Tentiti tangata lea. O le alofa ia iai. Whailo i le toa lua o ka malo. Ka ke manga o ai a malolo. Anga i o i le makongu ulu. Pero feta le makongu ulu. Ai wa ine tangata e manui ai lo o langa. Ala e go through me tinga. E te kausami ai lo fale. O kua maringa ulo i makora. Te takalo mai e. Ka fia wa ai a kunga si koi inga ua maalos. Aisia. Because it's a blessings. Ia ke oe. Ai wa e tulo ua mai ai. E mio valea. Kua inga pele. So not only it's a test, but it's part of our service. Ma lo sila songa fua so lua so lulo so tofia so falaile e lata lo ile sa falonku e se le ko inga kinga. But they have to come
There's a call. And I have to face it. Tini sa ufa makala kung ki ngamang ya. But I have the opportunity to serve. And I thank God for the test. So ikala ko inga, e oto ai mato. Hallelujah. Fai mai lona tala Yesu. Iona so. A e fia siri. A e fia mua mua. Au na pe tautua. A wā foi. Kala lea Yesu. Mai a wā foi. O le ata li i ai o le tangata. E le isau au na seisi i ate ia. Ai. O talavu i e tatara i salamo, per talala salamo mta upe salamo selau, lau tu se selau. Le, iau tau au na i le atua ma le loto. Fia fia. O vela tala Yosua na e faile, mta upe lua sulfae. A oa uma. Lo ua inga mātou te au na i le atua. Ai sau le atua, ai liu ting tangata le atua whabai. O kele i sau au mai sisi ya kia. Does that make sense to you? Mai Yesu, o tele i sau au na sisi. Ai whamai ngā o sau o ke au nga. Langa o le au nanga Yesu. O le au ngā fōa i longa ola. E kokongi ai ka ua. So olona ti ngā. Olana au nanga. Ia o whea a tamu musua i ti ngā pe a whai. Na ti ngā e au na i ate oi. Oi le lotu. Pei wa whai le lotu i teimi awa noa tangata. Ea, e te sau tatou besi. Oh, sorry, o te le awa noa. A pe lotu le atua whamai le atua le awa noa fo. Amen. Awa foi ama nui a mea umalwai aso. Awa si o lima. Ai ana le mea ia o lele ilunga mali. E ti ngā loa. Ia, ala na umalopi pi ino foa. Yan wha alua e ale ino foa. Wale iloa ta ule aleluia. Ai wha mai aluia. Aluia. Ele iloa. Na au na ia te oilon tinga. E whai o ia masui
ia i tāua. Talu lona alofa ia tāua. E pei fōlinga mai. O le au nanga lea e tau momoli mai Yesu. O se me whapea, do something for the glory of God. Lona winga a e whaia se mea whaia mo le vi inga o le atua. E te le whaia loa mo le vi inga o le atua. Ia wa e whaia mo lo o e asili. Pelo le me voi lea e tausia ia el tinata maiti. E wa fo iwa o le toa valu ai leo tamaiti. Uman si iatu lea, si iatu lea, si iatu lea, si iatu lea, whaiane le ofu lea. A vea tuala e alu tamae. Vea tulo waita. A pe mai maule na ti ngā pe a whaie. Mo le vi inga o le atua. Aisea, whapea o e lauhani e sola e le maua. Langa fo i le watu ulo wola. O lau au nanga e whai lau whanau, le tu ulo wola sui e kamaki. Ai ala na whai. I le whape ke le ilofo i oe whaari. Ai ala nga whai. Mo le vi inga. Te ilo atu. Le atu. A whai nei se mea le, L-E-M. Toi titi lo uma sa mol ma aora. No knowing, o le standard e kaung whai ai. We have to lift the standard. Our standard, you have to go through. You're making up. But if we take those pain as part of our service, langor meling fai Yesu. Fai mai Yesu yana so. Ai fia muli mai ate au. Au te muli fa tangata nu ese. Langor muli fa tangata nu ese. E fia piko ilunga, fia piko iluma. E fia sili. Fia ta oi longa ngoa. Avoi manga ya me aka o loka ingoa. Aka vagulo o lenga me ta o loka ingoa. Me vai le mana ia ile. I loa i tonu o lo a inga lo tiu te le fai ai. So I thank God for Mom. She look after me. Kai mi leki ngā hai mea. And it's part of her service. Ai a whai nei mo le vi inga o le atua. Ai a whai loa pe o tangata o le lalo langi a lita. Mau tingai. Melana. Au ngangil au whai pese. Do your very best. Wal whaatanga o a pese. Awal whaatanga whaia. Langa e te tangolo e whai wha le lei mo le vi ingo le atua. E ke la ngongar ki ngā. E te la ngona o le musu.
e te langona o le fiu. A e iloa nei, e te whaia le mea le te whaia mo le vi inga o le atua. Tātou tō whinga o le lotu. Ia ia taimi o mai la ngona le laulangi. Ka unga whai se kokongi. O ia lea koe whai mai se whawhekaya li ia kākou ali. Ai ese le mana ia o lou la ngona ina lawai oe. O le best le te whaia. It's for the glory of God. Ai tango ni e whaile le best. E o ai le taimi e ke sawa e whaatingolo e ke le kuai mai. E te le tau mawhai e te kuai se mea. You know, like, you wake up in the morning, siaki ka mai ki la onga. E ke whai aloma e sai. Mau lau o nanga. Hai whai e te kaliarti ngā o le vahenga o lau au nanga. E te ingu iai. E te kofo iai. E te mangui iai. Maati di ai onga e a vaelvi inga. I lau atua. E vele tala Yesu. Nga fōa inga. E le atali e le tangata lona ola. E sui ai. Lona winga. O le upu lea e manai ai e te English translation o le rescue. O le lave ai. O le vaenga o le lave ai. O le vaenga le nao le uaunanga. Me tau o le lave ai. Pai mai le tala a saulo ia Tavita. Tavita. Whawhenga e pinginga koliaka. Ai te ilo koliaka e. Ta makalo e Tavita longa whasinga o le lionga. Umai utawa ai atu. Wa makanga o le mamoe le ngutu ole. Ewa mai wa uka mo e aku. Ole ngutala. O la ua I lima o le leona le mamoe. But a good shepherd paid the price to rescue the sheep. Mo le tā ua o le mea lea. Tu sa pe ta umailo watali I ua makuale anga I fea. Come on. Awur kia ia. Wala wale ngutu o le leona. But part of your service, go and rescue. Save your child. Ia sila mai le atua. E ia te oele loto le leo mamoi. Hallelujah. Ua vo ia le leia mea umama. Ma ngai vo lengi makangi to yangi me va pena. Te va ko I mamoi ia. Ke fiu va ko le mamoi ala ya lua ua vo ila tele me ai. Te va ko lo ua utia mai ka linga o mamoi. Vala au mai lo mamoi. Au le mamoi. So le ia fa pe ia wala. Ia na faila utala le I pango tavo ia to lua ia. Na fasa taulo fa tasi mai Yesu. O au sole matua ia o fo ai le mea sole. Utango nei o iste tang fai tau le kala le kam le pautale mai Yesu a fio I lo malo
man tua mai ya te loe le kai ako se mingu ke fai ka wel menga ai saur kali le asornge o le asornge ta te fei loa ia ma oile per taiso langa tinga na va ia tu le pango ta ua tafe mai le toto toi vai tu o le pale la le pale tui ko vai ku le fainga la o tele no mai lunga le sa taulo a le fai tau o le pango tale o le tangata le fai ai e fai longa malo na tele o va ai i ki ngā la sa vali ai Yesu a le va ai o ia o le tupu e fai longa malo ele o alu e oki ia le fai ai la e paulo le natala o tui fa tasi ma ua langa se fel panka ele tai tangi mai se si sanga fa so angi ia te oi pe a fai la se ki a me ua e mu lo lima apa mai lo ia te ultina a va pela la utama fa longa tala pa pe fa ngatana e fa ia tu ia wala ha leanga ke talo mo oe wala wa vo te no fo ma fa e fa perti e sul pango tale o ele si a mio valea le la fa fena ko kangi mai ngi te mi anga ele va ia kwala e okti ele e sa wale ia se sitali ngo sa fa kesu I will meet you today langa o metinga le fa au ele au nanga ale alo le atua po le atua wo liu tino tangata e la vea il tangata maybe nisi o tātou na la vea I mai ni whaingata koe vai a te uia na uwa ailo isi o tei lea mai fatu e pepolo ngutu mangifoma e ola I le tui o le na whaia e le atua le mele le pō ale te le I moele na pō ha o lo ka oko ma o kangi ma o whai atu I le atua wha pēa u ke I loa oe ale hai now I know sau le malama I le langiwa e pisi o mata malama o le atu never forget that le ngalo wa ui mai le atua le taim whaingata ele ngata la vea ile tangata o lo ai o le la vea inga o te leilo o ki savali ai fo il mele me la le fela utala lea a o me utinga ke le vai a te u se ba I e sala lo langi o ke iai o te ta otor tinga I've been surrounded with the word, the revelation of the word. Kasi a kaimi e ser tau tala o le nganga pa ia I lo roto I le upo le atua. Langa o le au nanga le fai mai Yesu.
A o le ata li fo i o le tangata. Na sau o ia. E whai masui o i tātou. O le mea lea. A tātou muli muli. Muli muli ma le mautinoa. Tātou te awauna. Langa iai taimi tātou te fia muli muli ei ona o taimi le lei. A iai taimi e fesilingi ai le tātou muli muli. Ona o taimi whainta. Kersiano, whainga ka lau langi e lau langi. Langa fo i o lai whaasanga i whainga tā. Ai ese ala whaasanga tangata o le langi i whainga tā. I me tinga. Mele a whaamatala ti ngā lau langi. That's their story. A le story a tangata o le langi. Ese ala lako wa ai me tinga. Awa fo i mena lai fai mai Paulo. Na tu i whaatasi loa a uma Yesu. Ele i whaasa kauloa Paulo. I le sa kaulo Yesu. E sau Paulo, uanu Yesu. O le alunga o Paulo po o sauloi. I tamaseko. Nga whako a. Whakau iei mai Yesu. Ai a whaamatala Yesu le sa taulo. O ie Paulo le sa taulo Yesu. Pe ianga iai o le melenga kui whaakase malpang ka. Fo i leanga whaasa kaulo Yesu malpang ta. E se ala le vaai ale lalo langi. Awa vo il mena la tau tale Paulo le momo kon nita. O le mea valea ia iutaia. O le sa taulo o le mea valea. Awa fo i tiru kilo loa le iutaia le sa taulo. O le fasalanga le a Roma. Taimi uma tiro ele i utai e sa taulo, ma kwa le fe kilo iai, awa le fasalanga le a Roma i ala kou. E fasala i utai. Va i el tangata o le atua. Ma le mea na whaia e Yesu Keriso. Mailo na sa taulo. E oni. Na na sawa sa tani. Avaku i sa kaulo Yesu i avakua. Masola aku i o. Me voilea. A saule me tinga. A oi o tangata e ke muli le li i. E te au na i le atua. E ke ilo au na le atua i kaimitinga. E se ale va aia. Sa kangi iaoi. E avatu le tala. E tangata i mea leo tutupu i le a ingo. O yopu. Ai whaasanga yopu i le atua. Whapea sa kangi. O whapea o le mele maua i le ri ile. A leo te vai aku. Ma le akire nga vivi i. A mata loana tano ia tango ia satani i le kingo o yopu. Hallelujah. Sau ma le fafine. Fai a yopu. O levan tauna e oti. Nono winga.
kua i ki ngā inga i opu longa mai. Come on, honey. O le wang kaunga e oki. Musu loi lo atua, musu, musu. E vai a tūru whawhine, e whaalongo tūru whawhine. Se a ki le inga kukua maso i opu i ki ngā. Kua mai e ana wō, le wali foi e tō tolu le. E o manguia i opu. Pailo i le atua ia i opu, a le kakalo mo le wali illa. Ana au nei le atua i kaimilele. Taimtinga. Ona taimilele le iai fua ia, na whangau markele o mea me o wapena. But most of the stories o ngā kaimtinga. Ia oi e fia whaitau i stala e kere i mea ki ngarkara. Oi e fia mata i seatana le tu ia toava au pau, lalo kama au ku ileaka, pakua, pau, lalo kama au ku ileaka. E ngā waweang ka pē mar kiwi, ka pēr kiwi, ki ngā maka le sor, pau sor kama. Whai mai fo i ori, kama le akua, ngā punga whaiampa u, ka pē loa. Ai, ma ngai ai ori. Alang muli a Yesu. Ile ngata o taunu ungolangi. Ai te ai ai le me ki nganga ui a Yesu. Le ala inga laku paulo ia. Whai mai tole. Le me le wha wale valea ia i uktai ali. Le mkua mangui ia. O le me ti ngā ia i uktai ia. Valea ia e lengi. A se vai o le o te mangui ia. Like, matua ese ale wa ai ale tangata o le atua i mea tinga. Ma le wa ai ale lalolangi i mea kinga. L.E.M. Kaukusam wale whakasi ale lalolangi nge ki ngā ele lalolangi mi ki ngā ele. Kangaka o le langi. But the difference is we follow to serve. Pe ui ali me tinga. Kako maua le avango. Kako ke muli ai. Na avatua ile au auna ile. Lima ka lengi ile au aunga. Alu male lima ka lengi ile su e mai maua mai lisi. Salau paseng. E ki ngā. E kei lor ki ngā. Ira kala le li le kasi ka lengi ngā vi ai. A whai ngā ila ile kasi. Le ki o a le ave ele lima. A o uno u whapea. Saka kaunga. Se whai koko a sliding door. Kakala uma piko le lima. Ai va i se pu fa maulu se pusi e. Fa maulu ko le le kasi wai ala ki ale mera ka wanga ki fai ko. Are you okay? Awai ana o fai al fa masino. E se al fai ko alo le lima. E se fai ko alo le lua. E se fai ko ai alo le kasi. Awo wo foi le atua. Anga le leile kasi. Alu ar kamalenga malo ko le lima. A le lima voia. E alu ai le ai ali liu mai fa pea. Lua.
Hallelujah. Lona winga, e ki ngā lima, ki ngā lua, ki ngā varkas. E vela al whaingor ka larkas. Pa mai lela e sere me ke le irului. Mai lona ngor tala vela al tasi mai. Lela e ki ngā, ngai ke le ki ngā i le menga o ki ngā. Mo ngā loa le tasi. O le mele ngā vaku ia keia. O le men ki ngā i le pos. Bai le ngofo maua ka le. Ka mua ki ngā le, matai o ngā le. A whai e 5 ka lengi, ma 2 ka lengi, ma le kasi ka lengi. E varu ka lengi ki ngā ngal makai. E vemere tasi. O i ki ngā ua e sere ue. Mela nai mana ia i al pe pese vela o fai pese vela tau leo mana ia. Nga ki ngā inga ia o. Ale la mangui ai oe. Ai ava pe o pese am fai mai. Pe e ku mai lunga i o fia siri fia kenge ma mafa mai o. Au e sa ora kala lisi vai ka fia ki ngā. Au nane. Au na maleilo. E iai taimi lele. E iai taimi tinga. E le maua fua. Hallelujah. Lal me natu atu ele atua i lou loto. Mo le luma na i o lou soifua. Mo le luma na i o lou ai. There is pain. But if you follow to serve for the glory of God, or follow to serve to rescue or to save others, I'm telling you, you know how to face death. Nai vaile, kilo mai lole o kia ke oe fefe. E kilo mai lole makiva ia ke oe fefe. Amen. Hallelujah. Le wingola utala vai e kakala kulola u ako ua leise mea. Hallelujah. E wha apea fo ilea. O la kilo ki Apollo le leo se mea lea. Lango oe tele o kilo le leo se mea. O lai te kilo i le atua. Na ke saui la vea i oe. Me vo ilea. Ai va ai fo i leisi o uso ma se mea o lai go through ai. E te va ai ia te ia i lea lofa. Ke o i lau whanau. E te le whai tama whapito. E te wa ai lau whanau. O lau au nanga i le atua. O le vi inga o le atua. O le la vea i lau whanau. Mai mea whainga tau la atua. Come on, let's close your eyes, please. Whai mai ua toe whaa, lua ina e le atua, mea na le ai e yo, po mea na ave e sea i le taimi o le ti ngāo yo, ua toe whaa lua ina e le atua. Langa na tū lava yopu i luma o le atua, i taimi ti ngā. Tatou tū lai whatasi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ai te mina e go through o se whawhitauli, se me ti ngā. Whaina whaale tonu ai o langona. Ma leia le upo le atua e hawa oi oi. Hawa i tatou.
E ona vai atu. O le ala tali tonu o soo. O Yesu e fai vavenga. O Yesu e fai malolo mai. E na fai le tonu o latou manatu o Yesu o le atua. Inga waka uso o Yesu o ia e alu oti. E o vai la ia toma. E fai atu ia le uso o. Le wa umana faa ali Yesu ia latou. To soifua mai Yesu. E fai mai atoma. I don't believe. Unless I can touch his hands and his feet. Now na pa ia toma ia Yesu, I lima o Yesu. Tau tala loa toma. It's my God. My Lord. O lo ua li ila lea. O lo ua tua lea. Hawa le vanga muli muli ai. Pete mana o iai, pete le mana o iai. E o mai ati ngā. If you want God to set you free from fear of death, it's a call for you today. Because God wants to set you free. Valaunu na mo oi. Ayen me fa le tonu lo sabalina. Me ke ba ayo yai ole ayo o yai. Esa ule tu lu mo le tu mai fai le tu. Ole me ke le ma fai. Hawo fa longo e lau. Hallelujah. Yeah, God to love no. But I want to stop for you. We're going to pass this camp. Sumai. Oh, Sophia, how Talo mo ilato Leona Tama
Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Vi ia le atua. Whaftai le atua ile na upul nei tai au. Tua I pe I luma o lo watua nei tai au. Hallelujah. Au e iai le mamalu o le atua. O lo o I luma nei le atali I a Eric. Wa ia mana o e ofolo na ola I le atua. Tu inatulo na ola e au na I le atua. Wa ia whaia se fili ngā poto. Ma nei ele upul nei tai au. Tātou te ola. Ia tātou I loa le mea tātou te tau nuu I ai. Hallelujah. Ia tātou I loa le wha moe moe. O la whaia le talo le wha o le tanga. Le a wha tai mai ai Eric. Ma tātou malava le luma nei. Whele meo e tū mai ai. A whaifo I te mana o e whaile te talo le o le wha o le tanga. O le wha I longa o lo talia o Yesu e vea maua li I mau whaola. Ia o te talo ai wha tai mai. Wha whitai Yesu I lau upu moa. Wa o wha alongo. E te alofa ia tea. Wa o sau ia te oe. Ma le loto maulalo. Wa o iloa. O a ua le tangata ngasala. Ai whaafita Yesu. O lo maliu I le sātauro. Whaamalingi ina lo toto. Whaamangalo aia ua ngasala. Yesu keriso. Te tui nā tulo wola ia te oe. Alofa mai. Whaamangalo mai au. Fesoasoani mai. Tui nā tulo wola ia te oe. O te auna ia so uma o te toe o lo wola. Yesu keriso. A fio mai te tonu ia te a. No fotupu I te tonu ia te a. Fai oe maali I ma whaaola ia te a. Fai a umau atali I mau wafafine. Whaafita Yesu. Wa e whaamama ia te a. Whaafita I lau toto. Wa whaamalingi ina moa. Tu ina tulo uola ia te oe. Ia o muli muli ia te oe. Ia o le toe usiu sta ia te au. A ia o usiu sta ia te oe. A waile o ola au. A oe keriso. Ua ola I te tonu ia te au. Whaafita Yesu. Ua o whanau fowina. O au o lo watali I malo wafafine. Ia vi ia o Yesu. O te alofa ia te oe. Amen ma amen. Hallelujah. Te pese mai ai. Hallelujah. Whaafo ia tuai lau vi inga I le tua. Hallelujah. Whaafitai lava Yesu. Whaafitai Yesu. Tato mi voato mabili. Ole tamai maboe. Ole manu malo. Yes. Ole so
Tuai o lima whafoi atu lau vi inga. Tātou uma lava I tono nei whale. Si atu au lima. Whafoi atu ai lau vi inga I le atua. Thank you, Jesus. Jesus, yeah. Taliwane yo talane, tango ifusi, mai ata iai, mai fafitai ia te ia, ono le upua le atua, amen, vi ia le ali. Tātou uma lava malai tua, tātou uma ia, fusi atu mo fai atu iai. Te alofa ia te ia, faatino le upua le atua, o tātou au nā le atua, vi ia Yesu. Ia la ta mai pese la fai pese. Ia ana fai tato offering me masani lava Ia ole tu ina atu ile sunga ile fai la tusi. Offering time. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody, don't you wanna be a part
Amiotonu, filemu, olioli le ngangabaya. Amiotonu, filemu, olioli le ngangabaya le nalo le atua. Amiotonu, filemu, olioli le ngangabaya. Amiotonu, filemu, olioli le ngangabaya le nalo le atua. Let's le malo. Let's le malo. Let's le malo. Oh my tato. Let's le malo. Let's le malo. Let's le malo. Oh my tato. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on everybody, don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a